Malawi Camera. Mwaswera bwanji amalo anzanga kwina kulikonse kumene muli chigawo chinocho chakumadzulo. Ndafuna ndipange share ndi kuwadziwitsa akulu awa. A President Achakwera mtanda womwe mwanyamulawo. Monga nkhati inunso amene munali m'busa munayenera muziwe tanthauzo lake. Munayenera muziwe matanthauzo ake. Amenewotu ndi masautso a Yesu Khristu omwe ankasautsidwa kufuna kuti dziko linolo lipulumutsidwe. Not majokes amene mukupanga pamenepo. Komanso ndifuna ndikuzindikiritse President Chakwera izi. Pamene ukunyamula mtanda umenewo uzithaso kuganizira kuti ndiwe munthu mmodzi amene ukukhuzidwa ndi ngozi ya kuchikangawa yomwe panafa anthu 9 kuphatikizapo Vice President Saulos Chilima mzimu wake uwuse mumtendere. Ani ndi chinthu choopsa kwambiri ndipo kanakhala munthu wina ndikukhulupirira kuti masautso a Ambuye Yesu achaka chino sunayenera kupangapo participate ndikumanyamula mtanda kukhala nkhati kunena kuti iweyo ndiwe munthu wangwiro kapena iweyo ndithu ukusaukira ukuzunzikira Amalawi. Andiso amene akupasani mtanda wokuti munyamule pokulemekezani sanathepo kuunikira mmene dziko la Malawi panopa likuzunzikira chifukwa cha ndani kuti cha munthu ngati inuyo a President. Chifukwa akanatha kuzindikira mmene Amalawi akuzunzikira dziko linolo chifukwa cha inuyo a President Achakwera sakanaka kupasani mtandawo. Chifukwa zomwe cholinga chonyamulira mtandawo ndi mmene Yesu anawunyamulira mtandawo ndizosiyana natu ndi zomwe zikuchitika chani kuti kwathu kunoko ku Malawi. Andi inuyo simunali munthu mmodzi woyenera kuti munyamule mtanda. Andi kuyambiriraso mukanamba kuzindikira ndinu mukanatha kuziweruza nokha pa inu nokha kuti kodi zomwe mukuwapangira Amalawi ndi kunyamula mtandawo zikugwirizana. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Yesu anasautsidwa pa mtanda umene ukunyamula mtanda umene ukukwapulidwa. Ulendo wakuti kodi waku Getsemani. Nkhani yaje inali kufuna kutani kodi kuwombola dziko litadzazidwa ndi uchimo. Inuyo munyamula mtandawo ngati nda. Inuyo lo mutakhala pansi mukakhala ndi akazi anu mukayambe kutani kodi kufunsana kuti kodi ndi manyamula mtandawo jawo ngati ineyo ndani andi cholinga changa chonyamula mtandawo jawo nkumafanizira masautso a Ambuye Yesu ndi matanthauza chani ku mtundu wa Malawi amene amandiona nditanyamula mtandawo. Mukakhale pasi mukafunse Monica Chakwera. Chifukwa Amalawi panopa ndi okwiya nanu kwambiri. Andi simunayenera kuti munthu mmodzi iniyo kuti mutani kodi munyamule mtanda umeneyo ndi mavuto amene azunzika nawo. Tetu kunena panopa tonena kuti mdziko muno mwafa anthu chifukwa cha njala. Zonsezo oyambisa ndani kodi ndinuyo. Tikunena panopa anthu alumala atemedwa ndi yani kodi ndi kagulu komwe munakakhazikisa iniyo kayo zifamba. Ka anyamata azikwanje. Tunena pano anthu ena ndi olumala chifukwa cha ndani kodi chifukwa cha inu amene munyamula mtanda amenepo. Tunena pano anthu akukanika kupanga exercise maufulu awo mdziko muno chifukwa cha kuchuluka mphamvu komwe mukuwaonesera ndani kodi mukuwaonesera Amalawi. Anthu amadya chiteze mdziko munomo kusowa chani kodi kusowa chakudya. Zonsezo gwero lake ndani kodi ndi ukhuluku omwe inuyo munaanamiza anthu powalonjeza zinthu zaboza zokuti simunazitani kodi simunazichite. Tikamakuonani mukunyamula mtanda ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri ku mtundu wa Malawi. Andi ndatha kuzindikira kuti inuyo a President Achakwera ndi munthu olimba mtima kwambiri. Chifukwa mmene mulili inuyo olo mutakhala pansi ndikunena kuti inuyo ukakhala pansi
simungachipeze chifukwa chimodzi chomwe inuyo mwazipereka pakana makanyamula mtanda. Palibe. Olo kuwafusa akazi anu olo ana anu atha kukuwuzani kuti mwina kunyamula mtandako mukuyenjezerapo minyama yomwe muri mukumana naye pa 16 September pano. Chifukwa mwatenga amenepo yondeni minyama. Malo mopempha chikhululuko koma mukukaziyenerezera munthu kuonena kuti anapanga zimenezo kufuna kuwombola dziko lapansi. Anafera pa mtanda kufuna kuwombola dziko, kunyamula uchimo wa anthu. Kusonza kuti munthuyo analibe uchimo koma uchimo anaonyamula kwa anthu. Zolakwa za anthu anazisenza. Pomwe inuyo ndiye number 1 criminal, munthu wankulu amene ali ndi yani kuti ozaza ndi ziwanda ndi uchimo ndiye ndinuyo munyamula mtanda ngati nda. Sindinganene moopa chifukwa chomwe ndi malankhula ine ndiye chomwe chili choonadi. Chomwe ndikulankhula ine ndiye choonadi ndi chomwe chikutani kuti chikuchitika m'dziko muno. Ndipo sindingachite mantha kuti kapena wache kapena wina chandu opseza kapena kuti president apanga chani kapena dziko lindipanga chani, koma kumulankhula zinthu zotani kuti zoona zake zeni kuti inuyo a president achakwera simuyena unyamula mtanda umenewo. Inuyo ndiye number 1 criminal, munthu wokupha. Yesu sanali munthu wokupha. Yesu amasenza zinthuzo kufuna kuwombola chani kuti ifeyo anthu apa dziko lapansi. Zinayenera kuti mukamanyamula mtanda umene wewo akamakuwuzana anthu khani mipingo kufuna kukuchengererani kuti kapena kukulemekezani, inuyo pa inu nokha munayenera kuganiza kuti kodi Yesu Khristu komanso more especially inuyo malemba mukwatani kuti mukwaziwa munayelekezako mbuyomu kukhala mtsogoleri. Ngakhale inali ntchito yongochita kulembedwa chifukwa ubusa wa inuyonso unali ntchito mumalandira salale. Koma mwina ni mwina malemba mmadani kuti mmawerenga mumatha kuzindikira cheni chomwe Yesu Khristu anazunzidwira pa mtanda umenewo. Masautso amenewo ankabwera chifukwa chani? Ankabwera kuti atiwombole ife anthu. 5 years mapaska osewo amene mwakhala mumanyamula mitanda peka mwapangapo chani choonesa kuti inuyo mukusenza mavuto a dziko lino la Malawi? Poti chomwe mukuonesa inuyo ndiye amene mugwero la mavuto omwe abwera mdziko munomo. Yesu anali gwero la mavuto amene ali dziko lapasili, koma ataona mavuto anabwera iye nkusausidwa kuti awombole mtundu wa dziko lapansi. A president achakwera mukakagona lerolo muganizire, mukakagona lerolo mukazifuse kawiri katatu meaning yomwe yonyamula mtanda omwe mukhala nawo peka pamenepo ni matembelero kuti zimenezozo ndiye number 1 minyama ya anthu amene munapha kuti koko. Ndipo chaka chinocho inuyo munayenera kulumpha osapanga zinthu zimenezi chifukwa pamenepo ndiye mwazikundikira uchimo andi zotsatira za uchimo umenewo muziona pa 16 September pano. Zokhumudwitsa kwambiri. Ngatiso amakhala ndithu mafunction ena maulemu ena amene amachokera kwa azitumiki a Mulungu kapena azibusa kumayenereza kumayamikira kumasenzesa mtanda anthu olakwika nkhati amenewa. Mulungu azaweruza. Chifukwa ndikukhulupirira kunena kuti amene amayenera kuti asenze mtanda umene kuti makhala ndithu mwina tithe kumuunikira zintchito zake. Azipereka ndi chithunzithunzi kuti ndi chifaniziro chiyandani kodi cha Yesu Khristu. Sindikukhulupirira kuti mpingo ungakatenge munthu oledzera kapena munthu wina wake machitidwe ake kuti sochita bwino, munthu wokuti kapena ndi wambiri zonyasa ndikumaka musenzesa mtanda. Ndi sindikuziwa kuti munaunikira bwanji a president athu a dziko lino amene ali Lazarus Chakwera pa zintchito zomwe akuonesera ku mtundu wa Malawi nkumafika polimba mtima kumapasa mtanda kuti atani kuti asenze. Akusenza mtandawo muchisanzo cha mtundu wanji. Sindikuchiziwa. Anine sindikuonaponso chifukwa chonena kuti Lazarus Chakwera angamanyamule mtanda kumafanizira mafaniziro andani kuti a Yesu Khristu, kusausidwa kwa Yesu Khristu. Sindikuona. Mukakhala pansi mukaunikire zinthu zimenezi.
mukafunsa Monica Chakwera chifukwa chomwe mwanyamulira mtanda umenewo. Malawi Camera.